Kali ini kelompok Sepinggan Raya akan memberikan informasi mengenai tata cara atau etika batuk dan bersin. Informasi ini kami berikan sebagai salah satu upaya pencegahan COVID-19. Menurut WHO, COVID-19 dapat menyebar melalui hidung atau mulut saat seseorang yang terinfeksi virus ini bersin atau batuk. Untuk itu, salah satu hal yang harus diperhatikan adalah dengan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, terutama pada saat di tempat umum. Etika batuk dan bersin yang benar yaitu menutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk atau bersin. Jika tidak memiliki tisu, gunakan lengan atas atau siku untuk menutupi saat batuk atau bersin. Hindari menutup mulut dan hidung dengan telapak tangan saat batuk atau bersin. Buang tisu bekas batuk atau bersin ke tempat sampah. Jangan lupa mencuci tangan dengan air dan sabun setelah batuk atau bersin. Jika air dan sabun tidak tersedia, gunakan pembersih tangan yang mengandung alkohol atau hand sanitizer. Etika yang benar yang terakhir adalah dengan menggunakan masker. Penggunaan masker merupakan salah satu etika yang baik agar virus penyakit tidak dapat menyebar. Kebiasaan batuk dan bersin yang salah dan tidak sesuai etika yaitu tidak menutup mulut dan hidung saat batuk atau bersin, tidak mencuci tangan, membuang ludah sembarangan, dan tidak membuang tisu. Itulah beberapa informasi mengenai tata cara atau etika batuk dan bersin yang benar. Semoga bermanfaat buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.